Ya gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ cɛn bä wä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mɛ gɔrä ba lat a thilɛ mi kuam wä di bet ji̱ rɛ mi dɔ̱ŋ da naŋ tam mi dit. Wä la tuɔk bä mi tëk mi nhɔk ji̱ ruac in dan lat. Dɔ̱ŋ da ruac da rɔɔd bɛr kɛ tan dan ruac kɛ ji̱. Ya, thilɛ te luɛc kä guäth kɔn diaal, dɔ̱ŋ ci ɛn kärɔa. Ya, wä mɛ tɔt sɛ jɛ kɛ gɔrä dee thop da mɛ tɔt tan dan canɛn. Ruac bä cik, cɛ bɛc cäŋ ɛn kuac ɛn mi dee ran lat. Dɔ̱ŋ cia nɛn thilɛ mi cɛ post. Bä gua̱dɛ ci duɔt tuɔɔk. Cäŋ kɛn ni den ku bak bak kɛ tam lɔc ni kan comment kɛ ran. Tɔ share kɛl kɛ ran mi ca lat kɛ thok buny wut share kɛ lɔ bɔŋ pɔn. Jɛn kɛ ran dee ran cɛ kɛ tam lɔc ni. Wä jɛn cɛ yey na cɛ kɛ gam ni. Bɛcɛ. Mɛn dee kui̱ ci thop, ci di̱n ɔ dee kɔn ruac lɔŋ kɛ tam, ci tam ruac tam. Ran dee kui̱ny mɛn dee rit. Kua wä la rɔ bum. Di rɔ bum kui̱ di mɛn thop di lar. Kui̱ ran mɛn dee ran lat la thop. Ca kɔn nɛn, ta̱a̱ nan tekɛ kɔn, ta̱a̱ bec bec. Ca guɔ̱n kɔn diaal, ca puɔ̱ny nath cɛ cop, ci daw ta̱a̱ nan in cɛ tuɔɔk jɛ puc. Dee thom ni warning tɔt kä yɛ. Yɛn ɛ tin kɔn la jɛ la ran. Ta̱a̱ cɛ rɔm kɛ kum kɛ jɛ. La tɛ waŋ lɔc lɛ thok bɔth in pay duɛ tuɔɔk. But go̱r yɛ bi kɔn cär a bar. Kumɛ ci na nyiŋ kɛ jɛ. Wa tɔt mɔ jɛn guath na dee thop la wä ni. Cäŋ ni ti kɔkiɛn wä thiɔm lɛl mɛ mɛn wä ni nyiŋ kɛ kumɛ. Kumɛ na rot in thuk jɛ da kɔn thuk. Kɛ cäŋ canɛ ti thin ma pan ma wala. Da kɔn naŋ nin. Da kɔn thuk da wä mɛ rep kɛ jɛ. Kɔr kumɛ kɛ bɛ jɛ cɛ gɔaa. Ba cɛ kɛn ɛ ŋa̱c ba ɣöö ci lɔcdun cɛ jiääk, cɛ nɛy tin kɔn ji̱ nath. Ba kɛɛl mi gɔaa bä, but go̱rɛ jɛ bi kɔn cär a bär. Dee luäŋ nɛy tin kɔn ruac kɛ ɣöö dee yɛ cuɔc thi̱n dee yɛ nyieny kɛ kumɛ. Ba tɔr mɔ dee correct ciɛ wa̱a̱r. Ciɛ mi gɔaa, ciɛ correct. Dee guic ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ŋdan cä nɛn yɛ bä yɛn ŋuɛnɛ. Cä yɛ nɛn simit mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ya. Diɔ̱k jɛ cɛ guɛl kɛ te wän, te la tuɔɔk ni wän kɛ ta̱a̱ŋ cä guic yɛn tämɛ. Wi̱i̱ nyuɔth jɛ dɔ̱ŋ kɛ tekɛ different kɛ ta̱a̱ wän. Ni wän ca rial kɛ ɣöö dee guic la dee ruac kɛ ta̱a̱ŋdan dee mɛn dee luaŋ. Ci ma wä dɔ̱ŋ dee ruac kɛ social media. Kɛ mi jɔk mi go̱rɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t go̱rɛ guic kɔn in kɔn lɔŋ mɛnɛ. Go̱rɛ jɛ bia nyuur gua̱a̱ndan ti yɛn thi̱n. Banɛ rɔ go̱rɛ banɛ rɔ dol kɛ ta̱a̱ŋdan dee luɔŋ lɛn. Kuundan bi mɛ di luɔŋ mɛ la luɔŋ kɛ ram mi nan di lɛt. Ram mi thiaŋ mi di luɔŋ di lɛt. Dee go̱rɛ puc yɛn nɛy ti kɔn la ŋuɛnɛ dee yɛn duɔl. Ta̱a̱ŋdan dee yɛn lɛt kɛ cia dee duɔl rɛk. Dee yɛn duɔl dee wi̱i̱n dee yɛn mi wä kɛn dee yɛn duɔl thi̱n. Mɛ dee yɛn dee yɛn lɛt. Kɛ cäŋ wi̱i̱ yɛ luk ni jɛ kɛ waŋ kiɛɛr. Ŋäc kɔn waŋ kiɛɛr dan luk kɔn, luk kɔn kɛ kɛɛl. Bikɛ ti kui̱c mi bi kɔn ti kui̱c mɛ. Kiɛɛr kärɔa jɛ la kɔn gaŋ, jɛ la, jɛ ti kam dan. Ci kɔn muc kɛ gua̱a̱th kɛɛl mi cia jɛ kɔ dee yɛn mi la diɛn thin dee yɛn la dee yɛn lɔŋ kɛ lan. Ci ma wi̱i̱ ca gua̱a̱th tɔɔt mi jɛn go̱o̱rä dee mat thin. Kumɛ mɔc jɛ kɛ gua̱a̱th, mɔc jɛ kumɛ kɛ car. Yuɔth rɛy jɔk kɛ kumɛ, kɛ yuɔth rɛy jɔk kɛ car, car dan guic kumɛ jɛ thin. Wa tɔr ma jɛ dee lɛ da puc ci man kɔn tin bar, tin kɔn ti jiɛ dan kɛ lar. Cikɛ jany cikɛ ti run kɛ kɔn kɛ, kä ci tuk dee wä bɛ tekɛ mi ba lɛt kɛ kɔn kɛn ci man kiɛn. Kɔn ka gɔl wän kɛ cɔl kɔn kɛ nuɔr kɛ kɔn. Canɛ kɛ dap gaat, cikɛ kɔn dap gaat. Te kuay kɛ kɔn kɛɛl. Yeah, but a puc mi ji̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk la lɔcdu la waŋ. La tuɔɔk, ti kɔn ŋɔc run ti kɔn pay duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ca run tin ca kɛ naŋ. Dɔ̱ŋ tëëkɛ gaat ci rɔ luɔc kɔn te pi̱i̱th kɛ yiëë lar. Lɛc nɛ kɛ thok nuɔr mi ruac kɛ dɔ̱ŋ kɛn kɛ ku kɔn nyɔk nak rɛc ɛtɛm. Tɛn ku marɛ jɛn kɔn thop kɛn te lat kɔn yɛn ruac lat ɛmɛ tɛm ta̱a̱ kɛ ni ti pɛrɛ nɛ kɛ ti kɛ kɛɛl wä kɛn ŋa̱c yɛn wä lat ɛmɛ. Ɛ wi̱c nyuɔth ci kɔr kuɔt bɔk kɔn ni ti kɔn lɛc lar. But bia car thin nyɔk, bia ta̱a̱, bia guic thin, bia jɛ guic. So go̱rɛ jɛ mɛ jak mɛ. Go̱rɛ guic mi di̱i̱t yɛn ni ti kɔn la cieŋ mara. Gaat ti tiɛni ti thuk kɛ jɛn thɔk mi ci thɔk. Ca lar wä thil ni ti lia̱a̱ gat kä lia̱a̱ ram ni ti wi̱c pɛr kä ban mi la jiäk lɔc nath lɔŋ gat mi tɔt mi ŋot piɔ̱ ca ta na wä lät kä te gɔw nhiam. Ci mi ci kɔn lät kä ŋɔak tɔn a wän. Ɛn ŋɔl a lat so many time dɔŋ. Kɛ wun ni dɔŋ kɔn li̱w da dun bi kɛ ŋuɛni. Mɛn da lät kä kɔn run nyɔk kä tɔŋ wan. Future ti nhiam di̱i̱ni jɛn kä future ca lat. Wal ten kɔn ca lat jɔk. Kui̱ ni kɛn kä ten da wal nhiam. Ca yiëëkiɛn ca kɛ wä bath kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ. Bɛ jɛ. Kɔn ca mi bia car thi̱n yɛn ŋuɛni. Message mi dee kam di yɛn ni tin kɔn la ca ba mi la ŋuɛni. Bia lat kum biɛn kɛ thaak raar gɔl kä bia rɔ kɛ bɛ la yɛn kɛ rɔ mɛ dee ran lɔŋ dee ran lat. Wä cäŋ ki yɛr dun puɔm cop yɛn jɛ da̱rɔ wä yɛn go̱r yɛn mi dee support. Cäŋ ki bi ji̱ kum dee support, dee support kɛ wä dee yɛr dee support kɛ jɛ ni dee kɔk yɛn. Kɔ ma mi cɛ bi guut ci guut bia wä bia wiɛn na kɛ Facebook a wiɛ cɛ na ŋɔŋ cieŋ guarɔ. Cɛ na ŋɔŋ wiɛ. Mi kan yɛn mɔni yɛ kɛ pek cɛ na ŋɔŋ. Ba kɛ bi cɛ ba tɔr mi. Da wä yɛn ni tin kɔn tin la Facebook ni yuak kɛ bɛ rum ni nhial. Wala mi ci duɔ cia duɔ liŋ bia duɔ liŋ bia ni tin ŋuan bia kɛ na kɛ ada tɛk. Bia na nak ni tin kɔn na nan. Ram kɛl tëëkɛ raadɛ mi nan gua̱a̱th mi nan tëëk thi̱n ban mi cɛ jɔɔc cɛ puɔth wä jek. La lɔc ran la ca liɛl la ran nɛk. Ni den use Facebook ni ɛn ŋɔ la ca kɔn lat mi ci thurä ni ran yet bia bä kɛ wä bia kɛ lam nhial. Lam mi dun kɛ jɛ nhial thurä mi ci lathɔ. Ram mi dɔŋ ja tɔy wɛɛri kɛ gööl. Cäŋ dɛri kɛ gööl ɛn gua̱th in post kɛ jɛn post kɛ run a ram mi jal ni kere yɛ wä dɛ kä Facebook bɛ thurä jɛ ki thurä cɛ lat nhial. Ni ni kɛ thurä mɔ mɔ kä jɛn kɛri jɛn bɛ thɔl mɛ miɛth. Ko kanɛ lar rɛy ji̱ cieŋ. Dɔ̱ŋ ca tɛy kä jɛ bä dɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk ca tɛy kä jɛ kanɛ lar. But bänɛ kä Facebook bä jäŋ di ci thurä ran ci post kä jɛ nɔ. Kanɛ lar rɛy cieŋ manɛ ram dan kula bä guaran mama bia ni di ŋuan bia kɛ näk. Dee ŋuan lar jɛ ni di kɔn ni la use ko bia ciö ran ŋuan bia ciö ran ŋuan post wala bia thurä ran post cɛ gua. Dee yɛr ŋiɛc ko mi ci duɔr tuɔɔk ram ca fal family. Cɛ mi nɔ ci lɔ dee jiɛk but jiɛk lɔ ci Facebook wä bi la mi ciö ran thin wala picture ran. Kua tɔt mi go̱r jɛ dee yɛn nyɔk rial kä ran cä riŋ kɛ thur ran. Bi puɔr ŋot cie man ran liep cie man ran wala go̱r kɛ cie man ran kä ŋa̱ni. Bi thur bi kulɛ post kua tɔt mi yɛn gua̱n ran dee message dee cuɔ̱ŋ thin. I hope I'm very sure kɛ bia car yɛn gaat in kɔn in cä nɛn yɛn ŋuɛnɛ. Ta̱a̱n cä lɔcdun nɛn cä lɔcdun jiɛk. Jiök jɛ cɛ bia baŋ in jɔk mi kä ta̱a̱n cä nɛn. I'm very sure kɛ ta̱a̱n cä guiy yɛ. Ko cia jɛ kɛ cie ta̱a̱ wun. Then bakɛ jɛ guic kɛ ta̱a̱ŋdan in bɛ end up kɛ jɛ wä bi yɛn ŋulat min bia lat iŋu. Bia tekɛ mal.